أرواح أهل بيته وأصحابه والتابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري، سيدنا جنيد البغدادي، وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، قطب العلماء الإمام أبي حامد محمد الغزالي، قطب الأحوال الشيخ أبي يزيد البسطامي، الطيب بن عيسى، ورسول الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وخليفة الشيخ مولانا محمد الرشيد البنجري، الشيخ حاجي محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، الشيخ عبد الصمد سراج الدين، الشيخ عبد الصمد بن الشيخ إحسان جامبيز، الشيخ محمد زين بن عبد الغني، الشيخ محمد عيني بن حاجي علي، الشيخ مجر بن دوس، أحمد بن والدينا مشايخنا ومعلمينا أجمعين وروح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وأهل بلدتنا أجمعين من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وحسن الخاتمة في أمن وعافية وسلامة على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurulillah, senantiasa kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat-nikmatnya yang tidak terhingga kepada kita banyaknya. Salawat serta salam semoga selalu Allah curahkan untuk junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga, para sahabat, dan orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. العقبة الثالثة وهي عقبة العوائق. Aqabah yang ketiga ialah aqabah awaiq, tahapan segala penghalang, penghalang-penghalang di dalam beribadah nang menyebabkan kita itu ampih beribadah. Nah, ada penghalang-penghalangnya ada. ثم عليك يا طالب العبادة وفقك الله تعالى بدفع العوائق حتى تستقيم عبادتك. وقد ذكرنا أن العوائق أربعة، أحدها الدنيا وما فيها. Kemudian lazimi atasmu, wahai orang yang handak beribadah. Semoga memberi taufik akan engkau oleh Allah Ta'ala dengan menyingkirkan segala penghalang-penghalang di dalam beribadah, supaya istiqamah ibadah engkau terus-menerus berkelanjutan ibadah itu. وقد ذكرنا أن العوائق أربعة, dan sungguh sudah kami sebutkan sesungguhnya penghalang-penghalang di dalam beribadah itu jumlahnya ada empat. Kan ibadah ini pertama kita disuruh oleh Allah Ta'ala beribadah. Ibadah ini adalah menjadi sebab kita selamat di akhirat, menang di akhirat, masuk surga sababnya itu adalah beribadah. Nah, untuk menjalankan ibadah itu ternyata kada mudah. Kita disuruh Tuhan beribadah itu sampai ka mati. Ujar Tuhan di dalam Al-Quran, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembahlah Tuhanmu, beribadahlah kalian sampai datang kepada kalian, kepada engkau oleh yakin. Beribadat sampai yakin, artinya yakin itu tafsirnya al-maut, mati. Nah, jadi selama kita masih hidup di atas dunia ini, kita mesti beribadah itu terus-menerus. Jangan baampih-ampihan, jangan batutulaian. Lamun handak salamat di akhirat, mun handak masuk surga, tentu kita nyata haja pang berataan handak masuk surga, handak dapat ridha Allah Ta'ala. Nah, beribadah ini kada mudah, ngalih. Pertama dahulu kita mempelajari ilmunya, nang kayapa ilmu tata cara beribadah. Kemudian supaya beribadah itu tagawi, diberi Tuhan taufik, kita mesti bataubat dulu. Nah, imbah sudah bataubat, lalu ai mulai ai handak beribadah nih. Sakalinya ada nang menghalangi. Maka penghalang ini lamun kada dibuangi, kada jadi beribadah, maka kada kawa kada kita mesti beribadah. Nah, penghalangnya ini ampat. Ahaduha ad-dunya. Nomor satu, dunia dan apa-apa yang ada di dalam dunia. Nah. Wa daf'uha innama huwa bitajarrudi anha wa zuhdi fiha. Bermula menyingkirkannya, menyingkirakan dunia nih. Jadi dunia ini penghalang, dunia ini beserta isi-isinya ini menghalangi seseorang beribadah. Berarti dunia ini menghalangi seseorang masuk surga. Lamunnya kada masuk surga, berarti masuk neraka. Nah, itu dulu lah ilmunya tuh, kita tahu dulu. Oh, berarti dunia ini berbahaya. Berbahaya. Merugiakan di akhirat kena. Jadi kaya apa? Oh, disingkirakan. Kaya apa cara menyingkirakannya? Innama huwa bitajarrudi anha wa zuhdi fiha. Hanya saja ia menyingkirakan dunia tadi dengan berlepas daripada mencintainya dan zuhud padanya. Nah. Jadi dunia itu jangan disayangi di dalam hati. Musti kita zuhud. Itu dulu anu jawabannya. Kaya apa aku supaya dunia itu jangan menghalangi aku? Caranya jangan dicintai dunia itu dan zuhud, musti ada sifat zuhud di dalam hati. Nah, kaya itu dulu. Kaya pang zuhud tih, hadangi dahulu, kaya itu dulu. Wa innama lazimaka hadza tajarrudu wa zuhdu li amraini. Umpama ada pertanyaan, gasan apang zuhud tih, gasan apa? Gitu dulu. Mun jangan mencintai dunia, supaya apa teh? Nah, hanya saja lazim akan ikau, akan engkau oleh berlepas dari cinta dunia dan zuhud terhadap dunia, supaya apa? Agar apa? Li amraini, alasannya ada dua. Ahaduhuma litastaqima lakal ibadatu wa taqsura. Yang pertama, alasannya kita itu wajib zuhud dan kita itu jangan cinta lawan dunia. Alasannya dahulu. Yang pertama, litastaqima lakal ibadah, supaya istiqamah bagi engkau oleh beribadah, supaya ibadah kita ni berkelanjutan tarus menerus sampai ka mati beribadah. Jangan mundur beribadah, jangan uhu badudi. Atau bahasa apa lagi, jangan panas-panas, hai ayam. Itu. Musti kita semangat terus beribadah. Itu. Wa taksura, dan banyak. Jadi mana beribadah itu nanar, istiqamah, tugul, dan banyak. Nah, semakin banyak kita beribadah, semakin istiqamah ibadah kita, maka kita kaina di akhirat semakin senang, semakin bahagia, semakin tinggi pangkat di sisi Tuhan. Nah, gasan kita jua. Nah, lamunnya pang kada, lamunnya kada zuhud, lamun cinta pang lawan dunia, fa innar raghbata fid dunya tasyghaluka. Sesungguhnya cinta dunia itu mengganggu akan engkau. Lamun hati katuju lawan dunia, maka itu dunia nang dicintai ini mengganggu beribadah. Ibadahnya haja taganggu, bahkan ampih beribadah, jauh handak membanyaki. Maka kita ini sahari-sahari sasar baparak lawan kuburan. Harusnya makin batuha itu makin bacangkal. Makin batuha tu makin bacangkal, bukan makin batuha makin bamundur, bukan. Lamun di hati kita cinta lawan dunia, ini mahahaur, lalu taganggu. Nah, amma zahiruka fabit talab. Adapun zahir engkau, luarnya engkau taganggu di mana? Fabit talab, maka dengan sebab mencari. Karena katuju, lalu mencari, lalu mausahai. Nah, lain dah arahnya batis ta. Kada katuju, kada menuju tempat ibadah lagi batis, nya mencari dunia. Wa amma batinuka fabil iradati wa hadisin nafsi. Adapun hatimu taganggunya di mana? Maka sebab menginginkan dan hadisin nafsi, mahayal. Nah, jadi awaknya manukui, mendatangi, mencari, begarak awak nih. Hati kapingin, ada lamun hati kapingin mencari dunia tu adalah tapikir handak beibadah? Kada tapikir lagi. Kita bisi hati sabubutingannya, bisi hati sabubutingannya. Diibaratakan itu, hati kita itu nang kaya ini nah, nang kaya banyu di hadapan ulun nah, cangkir sini. Apabila isinya hibak lawan banyu, maka udara nang di dalam cangkir nih keluarnya. Tapi apabila dikusungi lawan banyu, udara masuk. Nah, udara lawan banyu kada mau menyatu. Sabarapa banyaknya banyu, saitulah bakurang udaranya. Apabila banyunya bakurang, udaranya babanyak. Tumpah banyunya saparu, berarti saparu banyu, saparu udara. Kada kawa nang banyunya hibak, udaranya hibak jua, kada bisa. Nah, kaitu hati kita. Apabila hati kita isinya dunia, ibadah tu kada tapikir, hambar baibadah, kada basamangat, kada basalira, karena cintanya hati ini lawan dunia. Inya hati kita ini, hati kita ini, barataan kita ini, hati kita beisi cinta. Cuma ada cintanya kepada dunia, ada cintanya kepada Allah, ya ibadah. Nah, nang disuruh di kitab ini, hati kita itu lebih cinta kepada ibadah daripada mencintai kepada dunia, lebih. Umpamanya persentasi tu, persen nih, 51% paling kada tah cintanya kepada ibadah, 49% cintanya kepada dunia. Itu paling kada tah, bilang inggil banar tah. Nah, mun sama jangan. Cuma kita manuntut ilmu nang kaya ini nah, kita manuntut ilmu, kita badadangar, ini kita maminta lawan Tuhan berkat majelis ilmu, mudahan cinta kita lawan Tuhan, cinta hati kita kepada ibadah ini asalnya 51% naik 52, 53, sampai kena 99 bawahnya tuh. 1 persennya itu cinta dunia. Nah, ini tuh salamat banar ta. Jaka kawa ti 100% pang. Nah, itu. Nih, 100% Allah Ta'ala, ibadah aja di hati tuh kada tapikirakan dunia lagi. Nah, ini iyam itu. Wa kilahuma yamna'ul ibadah. Kaduduanya ini menghalangi akan ibadah. Apabila awak kita bergerak mencari dunia, hati kita menginginkan dengan dunia itu, otomatis kada kawa baibadah lagi. Andakan Yasin kada kaganangan lagi, mana kah Yasin kula jar. Sajadah mana kah umanya lah jar. Nah, jar, sajadah kada ingat lagi am. Sumbayang kada kaganangan lagi, inya mengganang dunia kala, sumbayang kada kaganangan, ilmu agama kada kaganangan lagi. Seakan-akan hidupnya tuh kadada cagar bamamatian pinanya tah. Nah, bilang sasah banar lawan dunia. Nah, ini kasian am hidup, Pak. Rugi. Fa innan nafsa wahidatun wal qalba wahidun. Sesungguhnya awak ini sabubutingannya, hati sabubutingannya. Fa idza isystaghala bi syai'in inqata'a an diddihi. Apabila sibuk dengan sesuatu, niscaya terputus daripada lawanannya. Nah, awak kita nih sabuting nih aja nah, amun kita gunakan gasan baibadah, kada kawa baagah dunia. Mun awak kita nih kita pakai bacari dunia, kada kawa, kawalah sambil sumbayang badagang. Usalli fardal isya, Allahu Akbar. Berapa aja orang? Oh, itu 15.000. Waladdallin, amin. Batal sumbayang nang kaya itu. Tinggas nang maiihakan urang batakun haja tah. Padahal mambaca ihdinas siratal mustaqim. Tapi waktu ihdinas siratal mustaqim ti manjawab kawan batakun. Ujar kawan, ikam handakkah iwak kaya ti nyaman kada kuhabisakan nah. Ihdinas siratal mustaqim. Artinya iih. Nah, batal tu karena niatnya manjawab kawan bapandir tadi. Batal am. Kada kawa kita, kada kawa lamunnya awak ni dibawa baibadah, musti dunia tatinggalakan. Lamun kita gunakan gasan ka dunia, ibadah tatinggalakan. Nah, apa kah? Jadi harus memilih. Hidup ini adalah pilihan, jar. Oh, iya, jarang berkata-kata tanya, handak jadi, handak salamat kada kah? Pilihan di tangan Anda. Nah, ujar berita tuh, kami sekadar menyampaikan, Anda nang menilai kana. Nah, itu tuh. Wa inna masalad dunya wal akhirah kamasalid durrataini in ardaita ihdahuma askhattal ukhra. Nah, sesungguhnya perumpamaan dunia dan akhirat, dunia lawan akhirat itu seperti perumpamaan dua orang madu. Urang nang bisi bini dua. In ardaita ihdahuma, jika engkau menyenangkan salah satunya, askhattal ukhra, niscaya engkau membikin marah yang saikungnya. Nah, ini urang babini dua tahu nih. Lamun mahimungi nang bini pertama, bini nang kadua marangut. Mun mahimungi bini nang kadua, bini pertama marangut. Nah. Amun anggaran himung kaduanya itu kada ngalih itu. Kada bisa. Wa annahuma kal masyriqi wal maghrib, dan sesungguhnya dunia lawan akhirat seperti timur dan barat, hulu lawan hilir aja kita. Biqadri ma tamilu ila ahadihima a'radta 'anil akhar. Sekadar engkau condong kepada salah satunya, engkau menjauhi daripada satunya. Apabila kita ke arah hulu, tabalakangi hilir. Apabila ka hilir, tabalakangi hulu. Kada kawa nang ka hulu handak, ka hilir handak. Balah dua ai awak, kada mungkin. Jadi apabila kita manyasah dunia, otomatis kita tabalakangi urusan akhirat, terbengkalai itu akhirat. Apabila kita bahimat memperbaiki akhirat kita, memakmurkan akhirat kita, maka dunia biar ai seadanya ai. Biar ha basakit satumat, tapi akhirat nyaman salawasan. Daripada nyaman satumat tapi sakit balawasan. Ya, milih mana? Sakit satumat, nyaman balawasan, atau nyaman satumat, sakit balawasan? Yang pertama sakit satumat, nyaman balawasan. Itu ngarannya mamilih akhirat, biar ha dunia seadanya haja. Nang kadua, nyaman satumat di dunia sini, sakitnya balawasan. Nah, milih mana? Mun nang urang baakal, milih kaduanya jar, ngger nyaman kaduanya. Inya kada kawa nyaman kaduanya. Awak sabubutingannya ja, kanya kita nih kawa mamfotokopi awak, sabuting dikirim bacari bahimat sampai sugih situ, sabuting di atas sajadah haja duduk. Parasaku ti jar kawan, ikam ti ada di pasar magrib ti. Iih jar, itu nang fotokopianku. Padahal aku azan di langgar ti jadi imam pulang sampai ka isya. Wah, kada kawa kaitu, kita kada sakti nang kaitu. Jadi musti nang ini pun nah, awak ni nah, ulun nah di Parigi nah, cari ha di Rantau bakikih, urang taugai di Rantau tu kadada jam nang ini, inya kada kawa. Ya paling gambarnya nah ada mun di kamera sini. Cuma nang mancungkung ini di sini pang sudah. Musti tatinggalakan rumah. Nah, itu. Nah, itu jadi mamilih, kita mamilih. Biar ha kalau basakit satumat cagar nyaman salawasan. Kaya urang bausaha dunia jua ai, biar ha balapah ka hutan, bakabun, bacari, ya kalo. Tapi kana manikmati hasilnya kaina. Nah. Amma syughluha fi zahir, adapun sibuknya manyibukakan dunia ini pada zahir, artinya awak kita sibuk. Faqad rawaina an Abi Darda radhiyallahu anhu annahu qala, sungguhnya kami riwayatkan daripada Abu Darda, sahabat Nabi nih, Abu Darda, Uwaimir ngaran sidin. Radhiyallahu anhu annahu qala, beliau bersabda, zawaltu an ajma'a bainal ibadah wat tijarah falam yajtami'a fa aqbaltu 'alal ibadati wa taraktu tijarata. Zawaltu, aku berkeinginan bahwa aku himpunkan antara baibadah dan badagang, maka tidak bisa berhimpun keduanya. Lalu aku berhadap atas baibadah dan aku berhenti bedagang. Ujar Abu Darda, pengalaman sidin nih, aku, jar sidin, aku handak kaduanya kuraup, dunia dapat, akhirat dapat. Jadi aku sambil baibadah sambil badagang, soalnya kada kawa, jar sidin, kada kawa sakalinya. Kada kawa. Coba kan esok jar, coba sambil membaca Quran nah, sambil badagang. Musti kana mun urang datang, apa jar? Hah, Ustaz, tutup Qurannya. Mau kalau sambil membaca Yasin wal Quran hakim innaka siratal mustaqim. Siratal, jurang berapa? Siratal, siratal ladzina. Kada kawa, si camuh Yasinnya. Amun kada Yasin nang camuh atau urang bejauh. Nah, jadi kaya apa tuh lah? Kaya itu pang sudah. Makanya julun ti ngalih nih urang handak angkuhan nyaman handak masuk surga, uyuh. Nya handak nyaman tuh dasar sakit jua pang dahulu. Urang handak nyaman tuh mesti sakit dahulu. Makanya dunia tuh darul balwa, dunia itu sarangnya bala, itu pang. Kada kawa digabung. Nah, kaya itu adalah kita tahu dulu dunia akhir tuh kada kawa digabung. Lamun handak nyaman di akhirat, kurangi dunia. Lamun handak dunia nyaman, behimat situ, cuma akhirat rugi. Beh, mun nang bapikir urang diwasa nyata ai, baik balapah satumat haja, apalagi sudah tuha jua. Bahimat manyasah dunia, gasan apang, barapang lagi umur. Umur. Kalau 1000 tahun kah aja baumur, bui, ada garang 1000 tahun. Habisan dan usianya di sini 1000 tahun. Wa an Umar radhiyallahu anhu annahu qala, han, jadi kada nang sakadar teori haja tah dunia lawan akhirat tu kawa digabung, dasar ada dan mancubai sahabat Nabi Sidina Abu Darda, sidin mancuba. Sahabat Nabi urang nang imannya sampurna, ya tu kada kawa jar sidin. Pamihnya ku ampih sidin badagang, baibadah haja lagi. Nah. Wa an Umar radhiyallahu anhu annahu qala, Sina Umar pulang bin Khattab radhiyallahu anhu qala, "Lau kanata mujtami'aini li ahadin ghairi lajtama'ata li lima a'tani Allahu subhanahu minal quwwati wal laini." Seandainya adalah dunia lawan akhirat berkumpul keduanya bagi seseorang yang selain aku, niscaya bisa berkumpul keduanya, akhirat lawan dunia tadi, kepadaku. Karena sesuatu yang telah memberikan kepadaku oleh Allah Subhanahu daripada kekuatan dan kelembutan. Ujar Sayyidina Umar, jikalau dunia lawan akhirat ada orang lain nang kawa menggabung, dunia jalan, akhirat jalan, pasti aku nang kawa, jar sidin. Karena aku diberi Allah Ta'ala kekuatan dan kelembutan. Aku ni bakaras bisa, balamah bisa. Ya tuh, jar sidin, artinya kada kawa jua sakalinya mun handak kaduanya diagahi tu kada kawa. Nah, musti ada nang kalah salah satunya. Bisa dunia nang kalah atau akhirat nang kalah. Ujar Sayyidina Umar, han, dua sudah nang mampraktekan, nang mambuktiakan tah. Mun nang kita kawa misalnya, aku kawa jar. Mbah, kaya apa ti harat pada Sayyidina Umar tuh, harat pada sahabat Nabi, uma ai. Iyalah. Fa idza kanal haditsu kadzalika. Apabila hadisnya sudah kaya itu, kisahnya nang kaya itu dah. Apa jar Sayyidina Umar teh? Apa jar Abu Darda? Kada kawa dikumpulakan jadi satu dunia akhirat ini, musti ada nang dikalahakan. Fa adirra bil faniyah wakhtaris salamah. Maka kalahakan nang binasa dan pilihlah kasalamatan. Apa nang binasa? Yaitu dunia. Apa nang salamat? Yaitu akhirat. Wassalam, sidin. Wassalam. Dah, kada usah dibahas lagi. Wassalam itu sudah akhir pandir sudah. Nah, itu awak teh kada kawa lah, awak teh zahir teh kan, awak kala. Nah, awak kada kawa digabung baibadat jalan, badagang jalan kada kawa. Kaya apa sumbayang sambil baakad tukar jual, batal. Sumbayang sambil maambilakan kantungan, mambuatakan ka kantungan, tiga kali gerak, batal, baturut-turut tiga kali gerak. Jadi pilihan kata lah. Sambil mendengar pengajian, misalnya sambil itu kada kawa musti. Datang orang menawar, kada mendengar lagi tuh. Jar guru ti kam jar, jangan kada basalawar saban hari. Namun sambil batutukar di pengajian. Jadi pas rahat batatawaran sambil kada tapi mandangar lagi pandir guru, jar guru ti jar, jangan kada basalawar saban hari. Mbah jar kawan, iih, ikam kada tulak pang jar, kada mandangar. Aku pas sambil batutukar tadi ada suara. Nah, jar nang kawan nang kada umpat bajalanannya di majelis duduk bujur-bujur memperhatikan, kadanya nang basalawar am, jar guru ti jangan kada membaca salawat saban hari. Jangan kada membaca salawat. Iya, pandangar ku ti jangan kada basalawar. Mbah, tasarah ai basalawar kah kada kah, situ kada ada urusan guru. Basalawat maksudnya hanya sambil batutukar ngarannya, salah dangar ai. Jadi harus bafokus saja tah. Wa amma syughluha bil qalbi, adapun pulang manyibukakan dunia ini dengan hati, wahwal batin, ya batin teh. Nah, jadi awak dan sibuk tadi lah, kada kawa awak nih dibawa ke dunia iya, dibawa ke akhirat iya, digabung kada kawa. Hati pang pulang, limakanil iradah, karena tempatnya menghendaki, nang handak lawan dunia ti hati kala. Nah, lamunnya handak lawan dunia, berarti pikiran di hati itu dunia aja. Lamunnya pikirannya dunia, kada kaganangan akhirat lagi. Itu sudah, kaitu, sudah kada kawa. Pikiran kita nih kada kawa dicampur-campur, samantara taganang dunia, samantara itu tuh hilang pikiran akhirat. Biar di muntung mambaca Yasin, mun hatinya malamun ya kala, nah, apa? Kada sadar inya, kaya urang maigau, ya nang sumbayang malamun tuh, kada sampurna kalo ibadah tah, kada sampurna, nya hati malamun. Fama ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, maka apa yang telah diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, Nabi kita bersabda, "Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi." "Wa man ahabba akhiratahu adarra bidunyahu fa asiru ma yabqa ala ma yafna." Barang siapa mencintai dunianya, pasti ia merugikan akhiratnya. Han. Dan barang siapa mencintai akhiratnya, niscaya merugiakan dunianya. Han, kada kawa digabung kalo. Lamun hati, jar Nabi, katuju lawan dunia, musti urusan akhirat tu kurang, musti kurang urusan akhirat. Tapi lamun hatinya cinta kepada akhirat, musti urusan dunia di hatinya tu kurang cintanya lawan dunia. Jadi kayapa? Nang dipilih nang mana? Dunia kah akhirat kah? Ujar Nabi, "Fa asiru ma yabqa ala ma yafna." Maka pilihlah sesuatu yang kekal atas yang binasa. Napa nang dipilih? Akhirat. Dunia ini satumat haja. Pilih nang kekal. Nah, itu Nabi tu madahakan sudah. Kada manyuruh manggabung Nabi. Kalau jar Nabi, gabung kaduanya, dunia cintai, akhirat cintai. Kada, pilih jar Nabi. Utamaakan, jar ta, utamaakan nang kekal atas nang binasa. Fabana laka annahu idza ishtaghala zahiruka bidunya wa batinuka bi iradatiha fala tatayassaru lakal ibadatu haqqaha. Maka sudah jelas bagi engkau bahwasanya apabila sibuk badan engkau dengan urusan dunia dan hati engkau menginginkan dunia, maka tidak mudah bagimu beribadah sebagaimana mestinya. Kada kakaruan beibadah dan bisa ampih akhirnya beibadah. Rugi banar. Dunia jar urang kada tabawa mati, ibadah nang tabawa ka mati. Naudzubillah min dzalik lah. Rugi banar. Nukar hintalu 10 bigi umpamanya, baya sampai ka rumah tambuk kasapuluhnya. Asa rugi banar kalo tu lah. Padahal kira-kira kawa jadi bulikiakan, paling kada mun padagangnya maras kana, "Eh," jar urang, "ayo kami gantii lima nah," jar urang, atau kasapuluhnya kami gantii. Amun nang urusan akhirat ni baya masuk ka kubur kaina, sakalinya nuntut ilmu kada sampat, baibadah kada kakaruan, nya ilmunya kalu kada mangaji, jadi baibadah tu kada kakaruan sahnya, kada tahu sahnya. Sumbayang balang kambingan umpamanya. Kayapa masuk ka dalam kubur tu kayapa? Kita kamatian lampu hanyar kada siap, lilin kada baisi, HP mati cisannya. Lampu apa ini, lampu nang bacis ini rusak, lilin habis, kurik api habis, mancis pacah. Mati lampu, bulan kadap. Kayapa rasanya tu, kayapa nang patuh tarang nang kaini nah. Pai jar. Padahal kawa haja bukah ka subalah tu minta ka sapida motor kada dihidupi dulu, banyala jua rumah. Biasa kikiripnya lampu sapida motor ada, kawa ja dipalar. Mun dalam kubur kawa lah baya. Naudzubillah, coba dibayangakan. Masuk ka kubur kadada basangu. Kawa lah babulik nah. Lawan paisan tu teh bulik ka rumah bakatuk, "Aku kada jadi mati," jar. Bah, ditungkih urang banar ai. Hantu jar urang nya. Kada kawa babulik lagi. Nah, kalau syukur banar kita mandangar nang kaya ini, nasihat dari Imam Ghazali ini, nasihat nih, nasihat nang ikhlas urang memberi nasihat nih. Gasan kanyamanan kita jua dah. Gasan supaya kita nyaman dalam kubur nyaman, kita di akhirat nyaman, gasan kita jua. Mun kita mau maasi, mau mamakai, kita jua nang nyaman. Wa amma idza zahadta fiha. Adapun apabila engkau zuhud pada dunia, fatafarraghta bi zahirika wa batinika, maka engkau lapang dengan zahirmu dan batinmu, awaknya kada uyuh, hati kada cinta lawan dunia. Lamun kaya itu, tatayassaru lakal ibadah, menjadi mudah bagimu baibadah. Nah, saing baibadah tu, semangat baibadah tu. Menuntut ilmu semangat inya. Nah, jadi tu di antara penyebab kita tu marut baibadah, kulir, bahkan ampih, itu penyebabnya di antaranya nih, hubbud dunia, di hati ada cinta lawan dunia. Ini tulisannya. Seberapa kita benci lawan dunia, sakaitulah kita cangkal rajinnya baibadah. Lamun hati kita asik, mauk banar lawan dunia, baibadah tu bakulir ta, bakulir, bakulir, pahamnya tatinggalakan ampih. Ada kaina nang mamadahakan kawa tamat sumbahyang, pasam, pasam. Lawan taroko ya, mun liur. Sudah kulir tadahulu dah. Jadi urang-urang salih nang cangkal baibadah tu lah dasar Syekh Saman Al-Madani tu nah, balum balik lagi sidin, ibadah sidin tu waktu sahur tu, anggaplah jam 3 jam 4 tu bangun sudah baibadah sampai kana azan subuh, sumbahyang sunat subuh hanyar ka masigit, sumbahyang subuh bajamaah. Imbah sumbahyang subuh bajamaah sidin bawirid sampai isyraq, sumbahyang isyraq dua rakaat. Tarus ibadah pulang sampai waktu duha, sumbahyang duha dalapan rakaat, wayah-wayah 12 rakaat. Han, itu balum sidin balik lagi. Katuju puasa pulang urangnya. Manuntut ilmu rajinan. Dasar di hati sidin tu dasar kadada jua cinta lawan dunia. Untung jua sidin kaitu pang. Sampai wahini dihauli urang haja, diziarahi urang di Baqi situ, dihauli urang, haulan Syekh Saman jar. Bal tu'awinuka a'da'uka 'alaiha, bahkan membantu akan dikau oleh segala anggota engkau atas beribadah. Nah. Walaqad ruwiya an Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, sungguh diriwayatkan daripada sahabat Nabi jua, Salman Al-Farisi ngaran sidin, radhiyallahu anhu, annahu qala, beliau bersabda, "Innal abda idza zahida fid dunya istanara qalbuhu bil hikmah wa ta'awanat a'da'uhu fil ibadah." Sesungguhnya seorang hamba apabila zuhud pada dunia, niscaya tarang hatinya dengan hikmah, dengan ilmu. Alim urangnya, lamunnya zuhud pada dunia, alim urangnya. Wa ta'awanat a'da'uhu fil ibadah, dan membantu, mendukung segala anggota tubuhnya di dalam beribadah. Nah, mun nang kada zuhud nih ya kalo telah, hanyar satangah gabar membaca Quran, talu kali manguap sudah. Nah, kaya apa ta? Manguap sudah. 3 bulan lagi jar urang misalnya bulan puasa, ma jar kada makan pulang am. Han, pada sing lawasan lagi bulan puasa. Kada makan pulang am jar. Bah jar. Jaka kakanakan di sakulahan tu hari paniring ka jam haja, pabila jar kita istirahat, pabila bulikan, ada panguman prai kana sakulah. Oh, bahalulung kahimungan. Han. Bangsa nang jaka nang bujurnya zuhud lawan dunia, indah banar prai tu. Semangat inya di dalam ilmu dan ibadah, semangat. Fahazihi, hazihi. Maka ini, ini saya perhatiakan benar ini, penting benar ini sih, penting. Jadi yang pertama tadi kita disuruh zuhud dengan dunia, jangan cinta kepada dunia supaya ibadah kita istiqomah dan supaya ibadah kita banyak. Nah, yang kedua, wasani minal amrain. Yang kedua dari perkara, dari dua perkara. Annahu yuksiru qimata amalika wa yu'azzimu qadrahu wa syarafahu. Sesungguhnya zuhud ini memperbanyak nilai amal engkau dan membesarkan kadarnya dan kemuliaannya. Artinya apabila orang itu zuhud, lalu inya beribadah, ibadahnya itu bukan hanya banyak, bukan hanya istiqamah, tapi harganya larang Tuhan manukari, pahalanya ganal. Mana banyak ibadahnya, mana istiqamah, pahalanya ganal pulang Tuhan mambari. Falaqad qala sallallahu alaihi wasallam, nih nah dalilnya. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Rak'atani min rajulin alimin zahidin qalbuhu khairun wa ahabbu ilallahi jalla jalaluhu min ibadatil muta'abbidina ila akhirid dahr." Dua rakaat sumbahyang dari seorang laki-laki yang alim, yang zuhud oleh hatinya, lebih baik dan lebih dicinta kepada Allah Jalla Jalaluhu daripada ibadah orang-orang nang beribadah ila akhirid dahri, sampai akhir masa, abadan sarmadan, selamanya, sarmadan berkekalan. Urang ta baibadah lah saumur dunia, umpama saumur masa, anggaplah dunia, misalnya dunia ini lawasnya 1000 tahun, 1000 tahun kadikitan lah, anggaplah dunia 10.000 tahun misalnya, umur dunia nih 10.000 tahun, baibadah 10.000 tahun. Nah, dibanding lawan laki-laki nang alim, hatinya zuhud terhadap dunia, dua rakaat haja, ganal mana pahalanya? Lebih ganal pahalanya dan lebih baik dan dicintai Tuhan daripada ibadah nang sepanjang masa tadi beribadah. Kan dua rakaat haja Tuhan membalas dengan balasan nang luar biasa banyaknya. Apalagi tadi, apabila orang tu zuhud, ibadahnya pasti banyak. Jadi mana banyak baibadah, mana istiqamah, pahalanya pulang Tuhan mambari. Kalah urang nang hubud dunia sumbahyang. Urang nih cinta lawan dunia sumbahyang, lawan urang nang zuhud, nang kada cinta tu sumbahyang, pahalanya balain jauh lebih ganal, lebih mulia, lebih banyak daripada pahala urang nang baibadah nang hatinya hubud dunia. Dan Tuhan lebih cinta itu nang dua rakaat tadi, karena hatinya zuhud. Fa idza kanatil ibadah tasyrufu wa taksuru bidzalika. Apabila ibadah menjadi mulia dan banyak dengan sebab zuhud di hati, fa haqqa liman talabal ibadah ay yazhada fid dunya wa yatajarrada anha. Maka semestinya lah bagi orang yang menuntut ibadah bahwa ia zuhud pada dunia dan berlepas daripada dunia. Nah, berarti kita tahu sudah, dunia itu pertama menghalangi kita beribadah, mengganggu kita beribadah. Dan apabila ibadah kita terganggu, maka kesenangan kita di akhirat terganggu jua. Maka apabila di akhirat kada senang, berarti neraka. Apabila urang senang tu surga andaknya. Kayapa supaya ibadah kita jangan terganggu, ibadah kita banyak dan kita rajin beribadah dan kita dicintai Tuhan, adalah jalannya zuhud hati kita, berlepas daripada cinta kepada dunia. Pertanyaannya, zuhud itu apa? Lain zuhud bahasa kampung, juhud itu maambil ampun urang. Juhud kasih jar. Heeh. Putek jar. Nah, itu lain. Fa in qulta. Maka jika engkau bertanya, fama makna zuhud? Apa garang makna zuhud pada dunia? Apa zuhud? Zuhud tu apa? Apakah zuhud tu kada sing duitan? Heeh. Apakah zuhud itu baju buruk? Apakah zuhud itu rumah jabuk? Apakah zuhud itu nang kaya apakah? Nah, ini nah, ini penting nah. Supaya jangan salah kaprah kena. Sidin tu zuhud jar. Saruan jar makan dua suapan aja ampih. Luar biasa zuhud urang tu. Sakalinya aku sidin sakit gigi jadi nah ini. Itu lain zuhud nih tu. Bungkusakan haja jar. Pah, banyak pada nang tukang baca soalnya. Minta bungkusakan, burantang dah. Di sepeda motor begantung rantangku jar sidin. Nah, iya. Nah. Juhud am dah. Wa ma haqiqatu dzalika? Apa sebenarnya zuhud itu? Nah, ini penting. Fa'lam, ketahuilah. Anna zuhda inda ulama'ina rahimahumullah zuhdani. Sesungguhnya zuhud menurut ulama kita rahimahumullah ada dua. Zuhud itu ada dua jar. Zuhdun maqdurun lil abdi wa zuhdun ghairu maqdur. Yang pertama, zuhud nang maqdurun lil abdi, zuhud nang mampu dilakukan bagi hamba. Yang kedua, zuhdun ghairu maqdur, zuhud nang kada mampu dilakukan, artinya kada kawa diusahai. Jadi zuhud nang kawa digawi, nang kawa diusahai, artinya yang kedua zuhud nang kada kawa diusahai itu Tuhan memberi. Nah, falladzi huwa maqdurun, dijelasakan pulang. Maka zuhud yang inya itu kawa diusahai salasatu asya, tiga perkara. Nomor satu, mun dinomori, nomor satu, tarku talabil mafqudi minad dunya. Tidak mencari, tidak mencari yang tidak ada dari dunia. Nang kadada tu kada usah dicari. Yang kedua, wa tafriqul majmu'i minha, membagi-bagi nang sudah dikumpulakan dari dunia. Nang kadada jangan dicari, nang ada dibagi-bagi. Yang ketiga, wa tarku iradatiha wa ikhtiyariha, tidak mengingini dan menghendaki. Hati kada tertarik lawan dunia. Mengalihnya lah jar. Nah, hadangi dahulu. Jangan menganggap ngalih dulu. Nah, nang kadada kada usah dicari-cari. Nang ada dibagi-bagi. Kemudian hati jangan kapingin handak baisi. Lamun kaya itu dilaksanakan, insya Allah dibari Tuhan kana zuhud nang gairu maqdur tadi, zuhud nang kada diusahai, nang asli zuhudnya kena. Inya kaya ini, inya jadi disuruh supaya zuhud tadi, pertama tadi ibadah kita istiqomah. Jadi tujuannya itu supaya ibadah ni jalan. Nya apabila hati kadada sifat zuhud, ibadah ni terganggu, bahkan terancam ibadah kita ni ampih, stop jadinya. Rugi am. Rugi. Nah, jadi supaya ibadah kita tetap jalan, tetap lancar, apa nang menghalang? Hubbud dunya, buangi hubbud dunya itu diganti dengan zuhud. Kaya apa zuhudnya? Nang kadada kada usah dicari-cari. Nang sudah ada itu nang dibagi. Kemudian hati jangan mahandaki. Wa amma, kita tunggu bacaan lah, tuntungan bacaannya ni nah. Wa amma zuhdul ladzi huwa ghairu maqdur. Adapun zuhud nang itu di luar kemampuan lil abdi, fahuwa burudatu syai'i ala qalbi zahid. Dinginnya sesuatu di hati orang nang zuhud itu. Artinya burudah tuh dingin tuh kadada tertarik di hati lawan dunia tuh kada tertarik. Hatinya tuh kada tertarik dengan dunia, seisinya nih kada tertarik. Hon kaya apa ta? Apabila hati nang kaya ini, ibadahnya mesti banyak dan ikhlas ibadahnya, dan pahalanya ganal Tuhan memberi, dan surga itu sudah mahadangi lawan inya dah. Salamat urang ni. Tsumma zuhdul ladzi huwa maqdurun lil abdi muqaddimatun li zuhdil ladzi huwa ghairu maqdur lil abdi. Kemudian zuhud yang ia maqdur, zuhud nang kawa diusahai tadi, adalah pendahuluan bagi zuhud yang ia tidak bisa diusahai bagi hamba. Nang hati kada tertarik tu, itu kada kawa diulah-ulahi. Mun pangapinginan ngalih maulah kada kapingin. Ngalih. Cuma kaya apa caranya supaya kita tuh kada pangapinginan lawan dunia tuh, kada pangapinginan. Nah, iya nang pertama, nang makdur tadi. Amun kada beisi, kada usah dicari-cari. Justru apa nang ada itu nang dibagi-bagi. Dan hati jangan pahandakan. Nah, itu apabila diamalakan itu, insya Allah diberi Tuhan zuhud nang ghairu makdur tadi, nang hati tuh kadada tertarik lawan dunia tuh, kada tertarik. Melihatnya melihat ai, kada ai. Jaka melihat rumah urang tuh ganal, mewah, udah ai, kada nang malah jakanya aku, apa kadanya kada. Nya utaknya tuh, hatinya tuh, aku ni handak maningkatakan ibadah, aku handak istiqamah, aku handak batobat dari dosa, aku handak kaya apa cara supaya salamat di akhirat, pikirannya tuh akhirat haja. Nah, itu. Fa idza ata bihil abdu bi alla yatluba ma laisa indahu minad dunya, apabila mengerja dengannya oleh hamba bahwa ia tidak mencari-cari sesuatu nang tidak ada di sisinya dari dunia, Wa yufarriqa ma indahu minha, dan membagi-bagi apa nang ada di sisinya dari dunia. Wa yatruka bil qalbi iradataha wa ikhtiyaraha, dan ia meninggalkan dengan hatinya akan mengingini dan menghendaki dunia, li ajlillah, karena Allah. Nah, ini pulang telah jadi kada kapingin karena Allah. Kan tahu kalo dunianya ni mengganggu beibadah, ditinggalakannya. Jadi nang ditinggalakan, nah kaya ini nah lah. Ini kalau kada tuntung bacaannya nih. Dunia nang ditinggalakan, nang kita disuruh jangan mencintai, bahkan jangan tertarik, itu dunia nang mangganggu kita manuntut ilmu dan beibadah. Apabila taganggu gara-gara ngitu, lapas. Kawan kah, harta kah, tahta kah, wanita, bini artinya tah. Apabila mengganggu kita ibadah dan menuntut ilmu, nah, lapas saja sudah. Makanya rajin batulisan di langgar atau masjid tuh. Ketika waktu salat, matikan handphone, jar kalo, karena bunyi HP itu mengganggu khusyuk. Nah, berarti kita jangan tertarik waktu sumbahyang tuh, jangan ada kapingin mahidupi bunyi handphone, jangan ada kapingin mambunyiakan HP ketika sumbahyang. Kita kada tertarik sama sekali, musti kita off bunyinya tuh. Kadada handak ti pang, karena aku jua taganggu kaina. Jaka kada kubawa am HP ni ka masigit. Karena musti babunyi, taganggu. Nah, itu tadi disuruh dunia nang mengganggu. Salawas baranjang hanyar ni kam, jar aku dua kali dah subuh malandau. Bah. Jual lah ranjangnya, bariakan kalah kawan kah. Oh, cagar rugi akhirat, awak nyaman guring, kanyul, tapi subuh malandau, rugi ngarannya ngitu. Nah, salawas sapida motor Puga ni jar, tatarus saja pada langgar, kada basinggah lagi. Nah, lagi basapida, pangalanggar banar umpamanya. Pas basapida motor maka gagahnya panjang pang batis. Nah, ya, jangan lagi, jangan lagi. Anak kah? Mbah dituarakan HP, ngalih banar disuruh mangaji. Lakasi mangaji, indah HP ha diudak bilang kajer mata malihat HP haja. Ah, ini mengganggu nih. Nah, ambil, ambil HP. Ambil. Kada boleh lagi nah, boleh lagi. Jangan lo, kada mangaji kini, abah ambil HP-nya, ambil. Itu dunia nang tercela itu, kada boleh kita. Jangan dicintai, jangan disayangi. Bini kah? Handak sumbayang sorang ditariknya. Handak sumbayang ditariknya tapih. Jangan, jarnya. Diingkutinya tangan, batal saurang. Ai, manangati aku sumbayang. Kuantar kalah abah kam nah. Nah, itu. Bamun dicintai marugiakan akhirat kita. Kaitu nah. Kita ni kan, kita ni siapa di antara kita nang handak sakit hidup, sengsara, menderita, kada handak. Nah, amun kita nih di dunia nang satumat ini haja nah, kita kada handak am hidup tu mandarita, hidup sangsara, hidup susah, kada handak. Nah, apalagi di akhirat. Usahakan apabila kita di dunia ni nyaman, anggaran ka akhirat nyamannya. Ni aku nah guring nah nyaman nah, tilamnya hanyar. Kayapa supaya sampai ka akhirat aku ni guring batilam, artinya masuk surga, jangan guring di naraka tuh, artinya masuk naraka. Kayapa? Ayo, mun tilam nyaman nih, aku sebelum subuh harus bangun sudah, manyukuri tilam hanyar. Sumbayang aku musti bajamaah. Han, kaitu ta. Oh, sapida mutur hanyar. Aku anggaran sampai ka dalam surga basapida mutur, artinya nyaman hidup nih. Jangan di dunia nyamannya. Ayo gunakan sapida mutur tu sekira jadi pahala. Sekira jadi pahala. Noh, makan pulang, wah, nyaman banar makan, iwaknya pas lawan salira, minumannya pas banar lawan nang dikahandaki pulang, ada cuci mulutnya. Ingatakan, lamun handak nyaman sampai ka dalam surga, sampai ka akhirat nyamannya, makanan minum ni bawa baibadah. Jangan sampai gara-gara makan minum akhirnya tatinggalakan wiritan, tatinggalakan bawirid, tatinggalakan majlis ilmu, tatinggalakan baibadah, rugi am gara-gara makan ngitu. Jangan, kada boleh nang itu. Nah, raminya bakawan pulang. Kayapa sekira kawan ni rami bakawan sampai ka dalam surga bakawan rami. Nah, cari kawan itu nang mambawa kita baibadah, cari kawan itu nang maulah kita tu bacangkal baibadah. Nah. Han, jadi dunia nang jangan dicintai itu, nang disuruh malapas itu dunia nang menghalangi kita ini manuntut ilmu dan mahalangi kita baibadah. Munnya mahalangi, sudah dilapas saja. Lamun handak salamat di akhirat, mun handak bahagia di akhirat, dilapas saja. Mau kayapa bini ti jadi antar aja, aku sayang lagi guru ajar. Nah, dinasihati, aku handak sumbayang, kita sumbayangan ja surang, kadanya nang manarik atau ikam manarik aku supaya bangun, kada manarik aku supaya barabah. Gitu jadinya. Nah, supaya kita di dunia anu barkumpul, di surga barkumpul. Nah, itu dah. Jangan salah paham kena, karena ini sapida motor dibuang begitu karena toko dibakar begitu. Dunia aja nih jar. Hadangi dahulu, hadangi dahulu. Nya kada tuntung nih pembicaranya, ini kada tuntung nih. Tuntung ini panjang anunya. Jadi dipadahakan badahulu dunia nang dilarang mencintai, nang dilarang kita maingkuti, bahkan disuruh membagi-bagi, itu dunia nang mengganggu, yang mengganggu. Urang bahari baisi kabun. Jadi di kabun tuh ada pohon-pohon. Nah, sumbayang di kabun tadi. Pas sudah sumbayang, sakalinya burung nih hinggap di pohon-pohon tuh nah. Jadi sambil sumbayang mendengar suara burung bagus banar. Lalu tahu ngaran suara burung, lalu nah sumbayang malamun kaasikan mendengar suara burung. Imbah tuntung sumbahyang datang kepada Rasulullahnya sahabat Nabi, "Ya Rasulullah, kabun nang ulun sayangi ngitu nah, ulun bariakan haja." Han? Bakas napa? Karena waktu sumbahyang malamun gara-gara asik mendengar suara burung. Burungnya andaknya di pohon, pohon andaknya di kabun. Jadi bariakan kabunnya ranai kada tapikirakan kabun lagi. Jadi kada man urang bahari. Karena tahu banar pang nilainya akhirat ini, lamunnya di akhirat nih kada salamat, lamun di akhirat calaka, uma kada kawa dibuliki lagi. Kada kawa dibuliki, kada kawa dibuliki kad nya kita baamal di dunia sini haja lagi nah, mun di dunia ni lipus kada sawat baibadah kada sampat, ka pangajian kada sampat, masuk ka dalam kubur uma rugi banar, rugi banar. Nauzubillah min dzalik. Biar balapah satumat, maarit panat satumat, tapi hasilnya mun kita nang ini nah, nang ini nah. Nasihat agama ini nah, gasan kita jua nyamannya tu nah. Jadi kita jauhi dunia yang mengganggu itu karena Allah dan azimi sawabi dan besar pahalanya. Bitadzakkuri li afatiha. Nah, dengan mengingat bahaya-bahaya dunia tadi. Dunia ini adalah musuhnya Allah. Dunia ini menyebabkan, nah, jadi urang tuh lah bakalahi, bakaluarga, mesti gara-gara dunia. Anak sing baikan lawan kuitan, sakalinya maka jahat. Bahkan ada di TV, kuitan di apa, dituntut anak, dipanjarakannya oleh anak si kuitan nih, dilapurakannya ke polisi, habis disidang urang kuitan gara-gara dunia. Nah, asalnya amanah haja, lalu khianat, lalu culas, mesti gara-gara dunia tak. Urang bakalahi kah mesti gara-gara dunia, kada mungkin nah gara-gara akhirat bakalahi. Nah, kada mungkin nah. Ha, beh, kayapa gara-gara akhirat bakalahi, kada ada. Karena surga tuh kawa dimiliki oleh semua orang. Kalau dunia ini bapilihnya kada banyak dunia nih. Urang bahihirian tuh kalau marga dunia. Urang badangsanak bakalahi, kada baakuran. Itu pang gara-gara dunia. Sampai tuh di pengadilan tah. Urang cerai, kalau rata-rata gara-gara dunia jua tah. Nah, laki ja kada manafkahi, ah, dunia kala. Jadi matan marugiakan banar dunia, di dunia sini rugi, di akhirat ti sudahnya. Nah, jadi apabila nang cagar mahalangi kita baibadah, baca Quran, bawirid, manuntut ilmu, dah itu dilapas saja dah. Diceraiakan aja, dilapasi aja dah, dilapasi dah. Jangan sampai kita tertipu oleh dunia ini, rugi karena hidup kita. Nah, dikit nah. Dikit lagi. Aurasathu tilka, mawariskan akan dia oleh itu nang tiga macam tadi. Pertama, nang kadada kada usah dituntut. Nang ada dibagi-bagi, hati jangan pangapinginan. Itu karena menyebabkan burudatad dunya ala qalbi, dinginnya dunia di hati. Artinya kada kapingin lagi lawan dunia tuh. Wa hadza indi huwa zuhdul haqiqi, inilah menurutku ialah zuhud nang sebenarnya. Nah, utamanya dulu nih penutup. Utamanya nang kita jauhi itu adalah dunia nang haram, nang haram-haram dulu lah. riba, nang kaya itu nah lah. Hasil apa, hasil napa, mangurangi takaran timbangan tu nah haram-haram tu lah. Hasil manipu itu nang dijauhi. Nang nyata banar kita wajib zuhud tuh. Apabila ini barang haram atau ini sesuatu didapatkan dengan cara nang haram, nah itu jauhi ta. Itu jangan sampai taambil tuh. Itu nyata marugiakan sudah, dunia akhirat tuh marugiakan. Karena dunianya masuk panjara, akhiratnya kana masuk neraka. Utamanya nang haram dulu. Nah, bakal handak bahujung lalu bakaramput. Nah, bakaramput itu kan dunia dah. Nah, itu mencelakakan karena itu dijauhi. Nah, itu aja dulu lah, karena ada sambungannya. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita taufik hidayah, mudahan kita istiqamah dalam ibadah, mati dalam syahadah, Allah sempurnakan iman kita. Ala hadhihi niyati wa ala kulli ma nawa bihi sallallahu alaihi wasallam hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzubillahi minan nar. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Wahsyurna fi zumratin nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i sholihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma astur uiba mu'allimina anna wa barakatihim anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.